Lección 6. Recoge o derrama. Versículo para memorizar. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12,
verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. Lección 6. Recoge o derrama. Versículo para memorizar. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén.
El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es.
y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. Lección 6. Recoge o derrama. Versículo para memorizar. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama.
Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén.
El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. Lección 6. Recoge o derrama. Versículo para memorizar. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es.
y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama.
Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. Lección 6. Recoge o derrama. Versículo para memorizar. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén.
El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. Lección 6. Recoge o derrama. Versículo para memorizar. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y
y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama.
Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. Lección 6. Recoge o derrama. Versículo para memorizar. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén.
El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es.
y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. Lección 6. Recoge o derrama. Versículo para memorizar. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama.
Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén.
El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. Lección 6. Recoge o derrama. Versículo para memorizar. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es. Y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es.
y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama.
Mateo capítulo 12, verso 30. Amén. El que no es conmigo, contra mí es, y el que conmigo no recoge, derrama. Mateo capítulo 12, verso 30. Amén.